Valga valla haigestumise ja vaktsineerimise statistika näitab, et tänu vähesele kaitstusele nakatume me viirusega teistest eestimaalastest rohkem. Minnes vaktsineerima, vähendad sa oluliselt riski raskelt haigestuda. Vaktsineeri end esimesel võimalusel. Kirik on avatud kõigile, kuid ärgem unustagem, et tigeda viiruse läbi võid kannatada sina ise mõttetult, kui ka olla ohtlik oma ligimesele. Ära põe, pea aru, saab ka teisiti. Я католический священник. Я услышал слова Святого Отца, что вакцинация – это дело любви и милосердия к другому человеку. Если защитить тех, которых любим, нам нужно это сделать, чтобы не бояться, а любить действительно друг друга. Pandeemia jätab jälje kõikjale, ka meie laste haridusse. Viirus ei kao, aga me saame tema levikut pidurdada. Aita hoida koole avatuna, et meil oleks ka tulevikus õpetajaid, arste ja teadlasi. Ära põe, vaktsineeri. Lastearstina olen näinud, kuidas vaktsiinid aitavad kaitsta meie lapsi paljude haiguste, sealhulgas laste halvatuse eest. Ka täna näeme, et COVID-19 vaktsiin hoiab ära raskeid haigestumisi ning päästab elusid. Kui te olete veel vaktsineerimata, siis ma arvan, on viimane aeg mõelda, kas ikka on õige otsus enda ja kogukonna suhtes. Soovitan vaktsineerida end ja kutsuda kaasa ka sõber, kui ta on vaktsineerimata. Моя трудовая деятельность включает в себя встречи с многими людьми в разных местах в Эстонии, а также за ее пределами. COVID-19 – это болезнь, которая вначале очень сильно повлияла на здоровье пожилых людей. Теперь мы видим, что он может нанести непоправимый вред даже молодым и здоровым людям. Я уже вакцинировался от COVID-19. Не болейте, сделайте прививку. COVID-19 ohustab tänaseks meid kõiki, nii tugevaid kui vähem tugevaid, nii vanu kui noori. Mina olen vaktsineeritud. Kui sina veel kõhkled või kahkled, siis soovitan vaktsineeri. Sport aitab hoida vormis ja kaitseb siin paljude tervisemurede eest. Paraku võib COVID-19 rasket tabada ka sportlast. Seega ära põe, vaktsineeri.